Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas, selamat hari Minggu. Hurian itu hatta, tapu kama pramingguota ni madogoton, tapasada marohatta, masuk mahita tu saat teduh. Ngudohitahan waing mamuji doho pangsangpod di tata. Sadari masuk mahita tu minggu padua hondung Trinitatis. Uhut makalason nong 56 tahun HKBP Rawamangun. Hatan di bata maddo di tulumu sa 25 ya 10. Ikon perbadia muna 2 tahun pa 50-hon. Jala titikono muna haluau di tanoi. Tu sa luhut halak pangisina. Ikon gabi tahun pa 20 doi di hamu. Jali ko mulak kamu ganup tu pertalian na, mulak huhut ganup tu dongan nahian.
Topi ni minggu tas dari riot ima. Jauh-jauh lo mengadaduti akad na tinoppa. Atong tadaduti maaka na tinopai. Unak kola mabuak gugo ni tanoi hita. Alai dohot ma manari hossa. Ala di batado na jumadihoni di hita. Bahen hanguluatta. Atong bongot mahita tu parsaoran na badia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana. Tapahibul marroha dohot pikiratta lau mamuji ibana maredde mahita. Marhite-hite goarne di bata ama, dohot goarne anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne tod di porbadia. Amen. Arioddo na jinadihon ni Jehovah, marulup-ulup jala marlas ni roha mahita disi, madok mauliate mahamu di Jehovah, ay pardegan basa do ibana, ay rodi sa liling-liling na do asin ni rohanay, ay rodi sa liling-liling na do habonaron ni Jehovah. Nang pemucat akadulog jalo humutal akarobean, alayang go asin ni rohani Jehovah na suatu pamucat sian huriana. Ay Jehovah do na madjo sian hahulumon, papunguhon siyan sadok sisik ni tanoon, jala mardomu mamulus portibion. Parangehon hamuma na tamadi Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbueho parbue marhite-hite sa luhut ulaw na dinggan. Uloy hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujulona marhite-hite olopolop. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata, holan ala asin ni roham doboi hami merpungu di bagas joromon, lao makalatson dohot pasanga pokok. Siala na marulang tahun huriyamon hakabipi Rawamangun,
napa 50 onopon sadarion. Naing hupake hami ma partikianon songon sada mo di hami. Lahu paubahon roha ng pikiran nami, dohot paturehon huriamon, marhiti pakubasyon nami, nalam tudinggan na. Asa gabi lam tarpasu-pasu hami sa luhut na ruas ni huriami. Boy hami marsitupahan, diakan na dinggan, jala masitangyangan. Sa ilehom na to hami roha na tugu, nabadiya, pikiran na dinggan, do roha na ringgas pasauton ulaw na dinggan. Sa ilehod dami to hami, asa sonak kami mangulo di bagasan pangudingin. Sa marsugat tuktuhatam mahami, marurupon sa luhut musunami. Sa ramoti, jala perguguy mahami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapati ni dibata, ima natar surat di 5 Musa 15 ayat sia. Sonom ma tar surat di si. Sai ramoti dirim, asa unak tubuh pikiran na jahat di bagasa roham, madok songonon, nung ngalam jonok tahun papituhon, 5 tahun haluaon, gabi murhing parangemu, mida dongammu na pugusi, lau sudat ho mangaleho tuibana, gabi alu-aluhonon na ho tu Jehovah. Gabi dapat dosa ho. Ima sahat na atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugu imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapoduk maro hatta, tatopoti madosata diadopan itu hatta, martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu na suatu dusan, para siroha na sumurung, aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami hala perdusa na dangolon ro, tujulo ni habang sahabadion mi, manopoti jala mangguk dosa nami. Mas tayo jod huwar sakay hami ho, marhite-hite pikiran doot hata.
Dohot pabahinan nami naroy. Dakku haholongi hami, hosian nasa roha nami. Doh nasa hati-hati nami. Doh nasa toddi nami. Doh nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosso diri nami hubek kami. Di baheni tamado rimasammu jalo uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Ale mapurus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangidosian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami bau-bau rohanami. Anak ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si panguluhami. Dot ala ni guarmu na badiyay. Ale Tuhan, saya si roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni dibata tersingot Tuhan sesan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon madi dibata na dikitjang. Amin. Hatani dibata turpu di minggu padua hoduk trinitatis sadarion, tarsura di pangukamo pitu ayat sada sahat tutulu. Songonomma tarsura disi. Dung salpui huide ma opat suru-suruan jong-jong di naopat desa ni tanoi. Akka nama niup na opat alogo ni tanoi. Asa unang mangubus alogo di tano nang di laut, nang tusada haupe. Nin nama, unang maago hamu tano ng laut ng akahaw, paima husahapi hami akan naposo ni dibata dibuhi na si dabi, ima sahat na.
Mertua maakan na tumangihon hata ni dibata, jala na upiawsa. Amen. Angun. Nung dihaholongi jala di ebati di batahita manusia di portibion. Marhite-hite Yesus Kristus. Hatana maddok, naramotan parmudu-muduon na jala pasupasuon na hita akkanong hinokop na. Aha maalusta didinggan bahasa ni Tuhani. Di tanggal 21 Juni 2020, Gokma umur ni HKBP Rawamangun 56 tahun. Jala dipahot gabe huria di hari 10 Desember 1944. Mulai ingot jala tanimang dimangi saluhut perdalan ni huriaon. Matcagudang pasu-pasu ni dibata nong itajalo. Sian bagas permingguon di bagas ni keluarga amata imhaku tagalung buru tabunan manang arion. Sahatu inganan nahot. Dasip jala uli sa luhut nai. Pasu-pasu ni debatado itu hita. Mauliate mata pasaha tutuhani. Macai gudang dolas niroha jupang dingulu ni perhuriotta. Dimulanai nunga tubuh hasadaon dingulu ni huria. Nang peoti ruasna dot pahaladuna. Tapakilalahod do usaho do semangat gotong royong ni sudi ruas. Sian name met satu nama gudang. Lao pauliulihon bagas ni huriai. Tarpasu-pasu do nang ruas dingulu si ganupari. Saluhu nai pasu-pasu ni dibatado itu hita. Molotai ida ditikyon na nunga tung mangerbang huria hagaypi Rawamangun. Lam torop ruasna. Suaksongoni nang parhaladuna. Lam hotot persauran. Suang soni haburjuan ni sude ruas mamelehod dirina tu huriai. Mangerbang do pakobasion ni huriai. Anggia matujuluan ni arion lam sada huriai. Di padao pamula-mula do pangguturi di huriana. Tu sikop na pakobasion ni huria. Anggiat lak marsangap guar ni dibata di sadok portibion. Lumobi di Jakarta. Di pergogo itu hanima sa luhut parhalado. Lau patuluson sakap ni dibata marhite huriaon. Tahapor sehari do na pada dion ni dibata na lumidinggan tu huriana ditike naneng ro. Atong taulup pumadinggan dinggan basa ni Jehovah. Natu hita marhite-hite na pasahat dagik tagabi pilihan na mengulu, na badia, na ni halomohon ni dibata. Marsiadu mahita patupahon akan adu minggani. Asujupang dihita hay baruon, lumobi hay bauruan ni roha, laho patuluson harajaon banua gijang di tonga-tonga ni huriana. Tapahot marohatta, satia mengihuton Kristus,
jalalam tang haporsyauta, tugu marurat tu dibata. Amen. Tahatidakon maha porsyawt tay songon na hinatidakon ni dungan ta sa porsyaon di sadok portibyon rap mahita madok. Au porsea di dibata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak di dibata Jehovah na sasadai. Iman itu nubuhon ni si Maria na gabe-gabean santod di parbadia at dorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati tarpajal lo iba na di haw pinasilang, na tuat tu banua toru ding ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manay tu surgo, lau huddul tu siyamun di bata Jehovah, amanay pargogo na suatu dosa ni, di sima iba na pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sa dahuria na badia, Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, doh dia sesani dosa, doh dia tayi na mandok, mulak mangulu sugodang ni halak naong mate, doh dia nguluan na sorasuda. Amen. Joyful, joyful, we adore thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee, opening to the sun above.
Tapi gematikting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu Sadarion, tanggal 21 Juni 2020. Minggu Sadarion 21 Juni 2020 di Patupa Gereja Tedo 5 hari permingguan. Permingguan sekolah minggu do permingguan pra remaja diadakan recorded manang rekaman. Permingguan umum pukul 10 WIB, Ima Sonari bahasa Batak dengan live streaming. Permingguan pukul 10 WIB do permingguan pukul 10 WIB bahasa Indonesia live streaming. Sudah ruas ni Huriatta Bui Mamat Dohoti perminggoni di Jabodetabek. Memasuki pemberlakuan new normal Minggu 20 Juni 2020. Mula tama patupahon permingguan di gereja sehari masuk ima pukul 10 WIB berbahasa Batak dohot ketentuan. Sada ruas rosap 5 menit ada orang sepan mingguan. 2. Jumlah ruas nama dohoti pan mingguan maksimal 250 halak. 3. Ruas nanang madohoti pan mingguan ini ikon mendaftar to call center di nomor 8011 sada 2 sada 0 onom tolu di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2020 pukul 2 sahat tu pukul 10 manang pukul 4 botari asabui ditotuhon kuota 250 halak. Ruas wajib memakai masker, diperiksa suhu tubuh, jalan menjaga jarak. Ruas wajib mengisi data pribadi, nama, alamat, wikna. Marhite online manang mengisi sendiri jalan di pasahat ma ditiki per minggu di gereja. Permingguan minggu pukul 10 WIB do pukul 10 WIB bahasa Indonesia hot domar minggu di Jabodetabek manang live streaming. Minggu tanggal 5 Juli 2020 do saturus naganupari minggu patu pautama permingguan di gereja opat tali. Ima pukul 6 manugot bahasa Batak, pukul 10 bahasa Batak, pukul 10 tolu bahasa Indonesia, do pukul 10 bahasa Indonesia. Sudah permingguan ini kecuali na pukul 6 manugot totop do disiarhon langsung sian gereja manang live streaming. Ulang tahun HKBP Rawamangun pa 56 tahun. Minggu Sadarion 21 Juni 2020 ima ulang tahun HKBP Rawamangun pa 56 tahun. Patu paon ni Huriatta do perayaan ulang tahun ini di permingguan pukul 10. Jala di Patupa do pemotongan kue di gereja secara live streaming. Di dohoti sahalak perhalado. Situa dohot ruas pelaku sejarah jala akutusan masing-masing sahala kategorial ima. Sian sekolah minggu, guru sekolah minggu, remaja, napasubulung, ama, ina, dot lansia. Taparoha homa video kilas balik HKBP Rawamangun sian tahun 1964.
Udut nitikting, pertanyaan wek, Rabu 24 Juni 2020 pukul 10 siawi, patupane huriata do pertanyaan wek di Jabodetabek secara online. Sudah ruas ni huriata asama dohoti pertanyaan ni. Sermon Pahalado Selasa 16 Juni 2020 pukul 10 siawib dipatupa di gereja niuluhon ni Paddita Resort Jala Parhalado naro 27 halak ima Paddita do situa. Sermon Pahalado hari Selasa tanggal 27 Juni 2020 naroon tongdo dipatupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Sudah Parhalado asaria madohoti sermoni jala taulahom ma protokol kesehatan dohot memakai masker jala menjaga jarak. Sosialisasi protokoler ibadah di gereja dapat dibaca di warta cetak atau web HKBP Rawamangun www.hkbprawamangun.id. Ruas Nabaru Minggu 21 Juni 2020 sadarion tajalo do gabe ruas Nabaru keluarga Marlindo SM Simarmata Inata Rouli Buru Lumban Gaul Rap dohot 2 halak yang akun nasida Rosian HKBP Resort Serdang Distrik Deli Serdang. Alamat Asrama Cipinang Baru Raya RT 006 RW 06 Blok E nomor 10 Pitu Cipinang Jakarta Timur masuk Wik Cipinang. Anggiat manasida gabe ruas na mangulu di tonga-tongani Huriana. Tabahan nitikting na sotar surat nomor sahid. Lauran Semajutak Wik UKKM dirawat di Rumah Sakit Tamrin. Peliat dohot akkau duk ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata manang naung adong di hitabi. Di pasu-pasu tuhat tama berita masa dohot ulaun akka si patupota bayan sangap di goarna. Songani matikting di huriata minggu sadarion.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroh. Ima mangarajai hati-hati ro pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan taing. Amin. Dihamuna damang dainang hanggi pinaribot, ruas ni huriata hagai piramangun, dosa luhut nakka, na porsia di Kristus namang ihuton ibadah live streaming on, di tonga-tonga di bagasta, tongon nuaing ulang tahun pa 50 onopon tauton huriata hagai piramangunon, dipakulingi hata ni debatado hita marhite-hite buku nisi Musa bidu tolu Musa bidu 25 ayat sada sahatu ayat 10 tolu alani hujahama dihita tapi huti hutma dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa di dolok Sinai songonon pabuama tu hala Israel jala dohonom mumatunasida yadung masuk kamu tu tano silehonokku tu hamu ikon patalunonmu do tanoi marparadianan sabat di Jahoba ikon 6 tahun lelingna saburonmu ladangmu jala 6 tahun lelingna payasommu ratting ni hau anggurmu doho papunguhon akka parbuena alai anggo di tahun papituhon ikon marparadianan sabat do tanoi ima sabat di Jahoba, dang jadi saburommu di siladangmu, manang payasommu ratting ni hau anggurmu. Alai anggo sagak, na tubudung salpu gotilon, dang jadi gotilommu, aka perbue ni hau anggurmu, naso pinayasmu ipe, dang jadi tapuammu. Ala tahun paradianan sabat di tanoi dui. Yang gugugo ni tanoi di tahun paradianan sabati, ikong gabe si panganon di hamuna, diho tahe, doho di naposom bawa, doho parupuan, doho di halak gajiammu, doho di dongammu sajabu. Nang di halak dagang, namangi cua di labung mi. Di pinahamu, doho di binatang na di tanomu. Sado guguni tanui tahe, ikong gabe si panganon. Dungi bilangomu ma, diho pitu tahun paradianan sabat ima pitu hali pitu tahun asaliling ni na pitu tahun paradianan sabat gabe 40 tahun toropna ikon makuling mabahenom muswarane sarune tikting di bulan sipahapitu di hari 10 ikon di hari perdenggana tahe makuling bahenom muswarane sarune tikting di sadok tano munaim ikon parbadia munado tano tahun pa50hon jala titik kono muna haluaon di tanoing tu saluhut halak pangisina ikon gabe tahun parulopo-lopo doi di hamu jala ikon mulak kamu ganup tu partalianna mulak hut ganup tu dongan nahian tahun parulopo-lopo do tahe di hamu tahun pa50 honing dang jadi hamu manabur di si
Jaladang jadi hamu manggotil sagakna, jaladang jadi tapomu perbueni hau anggur naso pinayasi ratingna. Ai tahun parulupu-lupu dui, iko badia dui di hamu, iko panganomuna di sigugu ni ladang na tubuh buti. Ia di tahun parulupu-lupu ni, ikon mulak tuganu partalianna hian, olak nido yang go sahana. Hurian itu hatang, marhite-hite hatani debata di bagasa tikion di taringoti adong 2 tahun. Imana diguari tau sabat, doho tahun yobel. Tau sabat 5 tahun papituhon. Alai tahun yobel 5 tahun pa-50hon. Dukon 7 hali tau sabati. Sahak ma tu tahun pa-50hon imana niguari tahun yobel. Tahun yobel hamuak kamang do tamuak kainang do tahun sabat. Tujuanna sahada do. Bohado asagabe marhite-hite ruhu-ruhu do aturaning. Gabe di parmudu-mudu debatang akan natinopaing. Baik natinopa di luar ni manusia suaksongoninang hajol maut. Tujuan ni sabati ima asa kelangsungan ni hanguluan ni portibion boy mardala doh denggan. Tujuan ni yobeli ima asa kelangsungan ni portibion boy mardalan doh denggan. Alanita putih ima ahado makna na terkandung marhite-hite tahun sabat dohor tahun jobeli. Na perjolo ima maradian. Di hatani debata na tatangihon na kaning di jodo bangsoi nang kita pe saluhutna asa mangalehon partikian macohot maradi. Jala partikian maradion dimulai do isian marhite-hite panopau ni debata. Aiduk kosipul di top pada debata jala dinggas saluhutna di bagasan na onomari maradian do ibana di ari papituhoni. Alani do gabe ari papituhoni di parbadiai debata. Gabe partikian marparsauran dohot debata. Suaksongoni do nang marhite tahun sabati dukop onom taun leleng na mangula jolmai mabua parbue ni tanoing alayanggo tahun papituhoning para diana mai ditanoing macohok matanoi berproduksi soma ibana mangulon ibana asa sumuang musegogona sumuang nang kesuburan ni tanoi laho marparbue honak kanauli akan aringgam muse tuak katik kinaning roh. Istirahat. Maradi mangulon sangobas. Marhite-hite hatainang di jauh hatani debatado nang halak na porse ape hamuak kamang dot tamuak kainang. Bohado nguluni na porse aipe. Para dehon partikiat di ibana mangulon sangobas. Yado sada tiki sada harak murid disuruh guru na lau manggargaji hau nabalga. Idok matu murid naon ikon gargajom muhawon jalaboy sa godang-godang na hasil na bayanommu gabi soban. Alaning diuji murid naidot tong manggargaji. Digargaji mahawon anggo ari parjulu gurang do dapot nibana sobaning. Alai masuk maari paduahon lam digugui bana tenagana manggargaji
alaidang besa rupa hasilna tu hari perjulu. Masuk musetuari patuluhon lam dipaksa ibana sago gugugona. Alai justru hampir satu ngasian hari perjulu itu dapat nibana. Inarohana mana bohadon lam hugugu mulaulaon lam hupasahat partikyak gudang lam huperas tenagaku alai ternyata lam moru nang hasilna alani dapat teman guru naing ibabu makol sonaing ay om manuaing namasa guru naminin na ipatorang mahol sona nak kaningan sian ari tuari lam suadong produksi nibana. Alanido guru neima dia majo gargaji mitson ibereng matong ngamajal be gargaji idok guru neima iko pakyom mudo sangobas partikian so laho mengkikir gargaji asa mula muse tajom ale Roma murid na idok ma sayang nei tiki laho mengkikir gargaji ia tung pinakke matiki laho mula-ulau muse lau manggargaji ale dipaingok guru nei bana coba main dong diulahon noni dikikir gergaji ujung nagabe lam gudang ma dapat nibana. Istirahat itu merupakan bagian panggilan ni debata marhite-hite tahun sabat dohot tahun jobelon di tonga-tonga ni ngulu di hajol maon. Asa marhite na istrahati bukan mabaki nibana gabe somar lapatan di tonga-tonga ningguluna alai justru lam mampu ibana mengembangko kadirionna mampu ibana berkarya di tonga-tonga ninggulu tanoi pesongonido molo di paso tanoing sangobas gabe mulak do musego guni tanoing laho berproduksi do dengan ngulut tapi di jauh debatado nang songoning di jauh Kristus Yesus do ngulutta asa to di taipe marparadianan tu ibana ala nata pasahati daging nang toditta marparparianan tu debata di sido gabe jupak kita hadamion di bagasan hati-hati di sido jupak kita tiurni pikiran dina mangulok kita sangobas gabe partikian mangari-mangrimangi partikian mangido gogo partikian mencas ulang asa gabe mampu kita mangulahon-ulahon na lebih balga musay alina padua kon marhite-hite hata ni debata di son taringut tu tahun sabat do tahun jobelon di jodo alak na porsiai asa gabe malua memiliki kemerdekaan memiliki kebebasan satikos na hamuak kamang do tamakainang mulai tahun 1924 satikos na nunga mulai disuarahon di tonga-tonga ni Portibion asa mula muse jolmai memahami hadirion na songon jolma nasuman tu debata imana diguari homo imagudei ala dibereng sian ari tuari mental dohot karakter ni jolmaing dang gabe songon gambar ni debatabe bana rupa ni debatabe bana alai nunga gabe jolma namar pakusadean bergantung kepada ekonomi imana ya
tabigi hulala jojok do tabigi noni imana diguari homo economicus. Ngulu ni hajol mau ni gabe saya terus menerus berfokus hanya kepada hal-hal ekonomi di tonga-tonga ni ngulu ni ban. Sian ari tu ari, hape huruf nak kaningan. Di tengah-tengah ni kalangan di gereja sudah diingatkan mulai tahun 1964 bagaimana kita kembali lagi menjadi gambar dan rupa Tuhan. Jala turpukope diguari do nak kaningan marhite-hite tahun sabat dohot tahun yobeli pembebasan. Asa bebas jolmai sian na manggonggomi sian na mangabati ibana na mangarate ibana gabi malua jolmai sianing gabi di bagasan las niroha ibana merdeka ibana lau mangulak kaulaon bebas dari ketertindasan, bebas dari tekanan, bebas dari yang membuat diri dia tidak bisa berkarya di tonga-tonga ni nguluni ibana ala gudang nang nagabe mangalik kopi nguluna. Taboto di perkembangan zaman nuaing moloso malodo jolma lau mangaturkon hadirionna boy dohita gabe diperhamba oleh kartu kredit. Jala menurut piga-piga survei di Portibion termasuk nang di Amerika, salah satu faktor perceraian di bagasasa ima ala kartu kredit. Pamurahu jolmai memakai kartu kredit, ujungnya dibebani ma dengan hutang yang tinggi. Ala beban hutang yang tinggi ini, gabe marsoal ma nama rumah tangga, gabe sirang. Ima moloso mampu nguluni jolmai, haruar sian mental nataguari naking homo economicus nakaningan. Moloso mampu nguluni jolmai, haruar sian parhatobanon materi nuaing di tonga-tonga ni zamanon. Moloso mampu jolmai malua sian parhatobanon gaya hidup nase terus menerus menuntut berbagai hal di tonga-tonga ni nguluni bana. Alai zamanon nang hamuak kamang dota muak kainang. Tongdo jupak kita tekanan tantangan nuaing ima nataguari perhambaan gaya baru. Ai di era nalam tibo rasa egois ni halak. Laos mangihu donang di sikap ni mental ni ibana ingin menguasai orang lain. Alani dak kerak kita. Di tonga-tongan yak kapar saurata si ganup tiki boy jupang nang di tonga-tongan ni masyarakat diurupi donganna alai sekaligus nang pangurupioni cara ni ibana lahon menindas nahona urupani. Dang herak kita talean lowongan pekerjaan tu berbagai orang alai justru asini roha tanda kutip nakaningan gabe tapak kenang asadang bui ibana mandiri di tonga-tonga ninggulu di ibana alai akan atadokon ikon ulah konon ibana penindasan gaya baru nuaing dada holan antar individu noning alai terjadi donang antar negara dengan hutang-hutang negara yang kecil berhutang dengan negara yang besar. Sering do terjadi kebijakan negara kecil itu tergantung kepada negara besar yang memberikan pinjaman kepada negara kecil. Iman nataguari perhambaan gaya baru. Alai marhiti-hiti jauh-jauh tahun sabat dohot tahun jobelon.
Di dokhata ni debata mulak matu partalian nagian. Mulak maharkat ni hajol mauni, harkat yang mandiri dan yang sudah dibebaskan. Jala masyuru pemahalak na porsea tu si. Asa anggiat nian, marhite-hite suara ni, tahun sabat dohot tahun jobeli, dohot nang hita. Mangurupi dongata asa gabe malua ibana, si anak keragam ni parkatobanan, di tonga-tonga ni ngulu ni ibana. Alena patuluhon marhite-hite hata ni debata diturpukon, hamak kamang dot tamak kainang. Di jodoh hita asa gabe ngulu ni hajol mau nang portibion diperbaharui ulang, direstorasi. Sangat menarik dosa tikos na turpuk tahun. Ida hita manaking disi anggotaon papituhon, anggotaon pa50hon naso jadi ulaummu tanoing. Aharuna masa. Mulu dari sudut ilmu pertanian, mardede kama bulung ni hawi, mardede kama bulung ni, apakah itu pohon yang berbuah atau jetun atau apa saja, mardede kama itu tano, jalamia mai di tano, umumna di bagasan 3 bulan, nunga terjadi penguraian, nunga terjadi proses bulung-bulungi gabe kompos, gabe si panganon ni tanoi, gabe napa tu tanoi dalam waktu 3 bulan. Molo dipasobu ibana dalam waktu 1 tahun. Berarti 4 talima terjadi proses perubahan ni daun-daunan nakaningan, gabe napa, gabe pupuk, tu hau, tu suaswanan na adong tubuh di sini. Ido asa gabe didokon, paradianan na pinasahat ni debata tu tanoi, itu adalah pemulihan restorasi terhadap tanah itu kembali. Alanido ikodoho donang halak na porsea. Laho mengurupi asa terjadi pemulihan ni tano. Alataboto takas semua kamang dot tamak kainang. Dang bui ngulu ni hajol maunon terlepas yang tano. Ai hobar tuhata ni debata. Tanoido manubuho nak kasuasuanon si panganon ni jolma. Semaju-maju ni sada portibi. Terus do ibana ikut tergantung kepada tanah. Nang pe adong teknologi na digawari hidroponik nuaing. Manuan suasuanan marhite-hite hanya air sabing. Alay dang mampu hidroponiki. Laho pasahatun ragam niya kaparbuin ni tano. Songon naong niya turkon ni debata ditikki manop papurtibion. Ado neng sipatu potang. Asa gabe dipulihkan tanoi dihita masyarakat na adong di perkotaan. Na huida hamwak kamang dot tamak kainang imam. Na parjulung riko nai ngulu ni halak na tinggal di perkotaan mulai berubah dari mengelului si panganon na diguari security food to healthy food. Si panganon na rade gawe berubah tu si panganon na sehat. Molo sudedo masyarakat kota sebagai konsumen utama. Di hasil pertanian, holan mengelului hasil pertanian organik. Tentu didorong donang sudi petani, na tinggal di pedesaan laku memproduksi pertanian organik. Ala didorong petani, mengula-ulaon, marhite-hite pertanian organik di desa-desa. Tentu marhite siani dao matano na di pedesa adi sian pupuk-pupuk kimia alai usahonon na manakaningan asa gabe tanonai dikelola marhite-hite cara organik.
Alani boy do HP konsumen utama songo kita na tinggal di perkotaan, mengurupi dong ngata, na tinggal di pedesaan, asadoho nang nasida, mengolah lahan nibana dengan sistem organik na kaningan, gabi ding gamma tanoi, dengan nang guguna, tuak katik kinaning roon. Nang peargado, hasil pertanian organiki, alay molo adong roha, di tonga-tonga ningulutta. Lahu masyurupan marhite-hite saling ketergantungan na kaningan. Boy do nang mulak sumuang gugu kesuburan ni tanoi. Alin na paduakon boy do dengan sederhana nang dohonota. Sada persoalan ni masyarakat na tinggal di perkotaan ima. Memesan banyak makanan, tetapi meninggalkan juga banyak sisa makanan. Ay molo tabereng kultur ni budaya ni jolma di perkotaan ni nagodangan si panganonna gabe bersisa leftover. Yakin doau asugari tabukai kulkas tasahatu sonari hamuak kamang dota mokenang sai ibadah nonon yakin doau gudang donang di kulkas tai natasipan makanan na tersisa. Molo masuk kita tuh restoran Alanu nga adong porsi-porsi yang besar. Jojodo gabe terbuang nang makanan ini. Molo terjadi oper makan hita. Manang gudang sisa si panganon. Ala tak order gudang si panganon. Ini akan mendorong orang untuk memperbanyak produksi. Di tengah-tengah ni lahan ni pertanian ni bana. Ala didorong memperbanyak produksi. Maka dia akan cari cara bagaimana supaya banyak produksinya. Ujung naga besahap may bana nang tu sikap mamake nang gudang ni pupuk-pupuk kimia laho mengoncar mendorong lam gudang produksi ni bana. Alanido molongolu ni halak na di perkotaan berusaha mengkonsumsi memesan dengan kebutuhan ni ibana sabing ngadoho nang ibana laho mencoba memulihkan ulang nang lahan tano na adong di pasahat di batatu hita. Molo sikap ni jolman na tinggal di perkotaan meninggalkan sikap na seterus menerus menyisakan makanan. Ngadoh behita nang mengurupi asa gabi sumuang nang gugu ni tanuing. Ale sekaligus nang soro-soso ning Portibion madok tuhita nang gereja juga berperan di situ. Bagaimana semua elemen masyarakat ini mulai manian masuk ibana tu pengurangan penggunaan nih harotas do penggunaan nih satabi pahean na palubihu alaida hita manuaing kontradiksi do saluhutna hita lam holsoan taringot tu alamon taringot tu natinopaon alai di sada sisi gaya hidup ta justru mendorong asalam seganang natinopon. Dia main ailam gurang dohita mamake harotas. Dia main musai ai nuaing nungadong nadiguade dress code. Asal adong event-event di tonga-tonga di masyarakat nuaing warna aha bajuna. Sangod dia gayana. Lam godang kebutuhan pakaian di tengah-tengah di Portibion ini juga akan menggerus hutan di tengah-tengah di Portibion. Lam godang tak pergunakan harotas di tengah-tengah di Portibion. Ini juga akan menggerus kayu-kayu di hutan-hutan yang rindang itu. Ale sekaligus nang dipaingot hata di debata bohado kita ikut serta laho mengurupi pemulihan ini. Mau lihat emang belakangan hariok kuber kami nunga godang akaina na belanja di pasar-pasar do di mall mabuan karajang na sendiri. Nga mabuan kantongan sendiri sejabu. Ala persoalan ni terutama di tengah-tengah di Portibion sia zaman tu zaman lemaju jamata ima persoalan sampah.
Di antara sampai persoalan yang paling utama ima sampah plastik. Ala penguraian pembusukannya sangat-sangat lama sekali. Moholo dibakar ibana, tentu menimbulkan polusi udara na luar biasa manegai nguluni ajal mota. Alani bolo mampu do kita mengurangi penggunaan plastik sekaligus donang mengurubi asagabe tanoi mulak musai kesuburan. Alena perpudi hamak kamang dota makenang. Marhite-hite hata ni debata diturpukon. Marhite-hite tahun sabat dohot tahun jobeli. Di jauh hata ni debata do halak na porsiai asa gabe mangulu di kehidupan na sederhana. Puasa. Puasa tahun sabat tahun jobeli majauh halak na porsia gabe hidup sederhana. Aita bege nak kaningan. Onom tao maleleng na ho mangula siulamu alayang gotaon papituhoni maradima alayak kana tubuh sadiri di siboy mapanganommu neng dohonon na ima tentu berbeda do banyaknya produksi di bagasan na onom tahun sebelumna doho produksi na di bagasan na satahun tau papituhon. Hidup harus berjalan terus menerus. Dan gabe boy macohot kehidupan ta. Alanido di tahop papituhoni, gabe diajari situasi kondisi ido nguluni na porsea harus menjadi hidup yang sederhana. Dia harus menghitung dengan ketat kebutuhan nibana. Dia harus memanfaatkan dengan baik, memenes dengan baik. Sumber na adong di ibana asa gabe boy manguli bana di bagasan nasa tahun ini. Malah molo tajaha hamu akamang dota makenang di imamat manang tolu Musa 25 ayat 22 ini malah didok disisape tau patuluh biasa berproduksi ucah madi kita asa molo madabur hamu di tahun pawaluhon iko panganom munasian parbueni musangi sahat ro di tahun pasiahon saharodi haroro ni parbuene baru tahe ikon panganomuna namusang. Neng dohonon na ima tau pa bituhon maradiam ma. Tau pa waluhon mulai mamanuan. Berarti di tau pa waluhon ini sama sekali tidak ada produksi apa-apa. Dukpe tau pasiahon baru bui peadong produksi neng siala sonoton. Ido na iguari nak kaningan. Tau sabat dohot tahun jubeli mengajari ngolu ni halak na porsea di Portibion gabe ngolu na mampu ibana mengontrol hadirion ibana gabe memiliki simple life hidup yang sederhana nak kaningan. Ai taboto takas gaya hidup yang berubah itu juga akan mempengaruhi banyaknya konsumsi kita. Alai gaya hidup yang sederhana itu akan mengurangi konsumsi kita. Alani tahun sabat atau tahun jobel itu juga adalah mengontrol gaya hidup ni halana porsea. Hamak kamang dota makenang tahun sabat do tahun jobeling diripum may marhite-hite Kristus Yesus. Naro tu tonga-tonga di Portibion lau paluahok kita, membebasok kita, gabe ibana nang inganan paradianan ni todita. Ibana nang paluahon kita. Ido sa gabe molot aja di Lukas obati. Ido Kristus songgop do tuau tod dini debata. Lau paluahon jolma akan arat-rate mangalekon hasonanga pamalupon hajol maung. Ido jojo ni debata tu halana porsea. Marhiti-hiti hata di debata diso. Sekaligus nang ido nang jojo tu salhu perhalado doho ruas ni huria HKBP Rawamangun nunga 56 tahun hita berarti masuk nama hita sahali sabat sahali tahun jobel nunga selesai masuk mahita tahun naneng row tu tahun sabat na perjolu dukon marpesta
tahun jubel hita di onam tahun na salpu. Alani molo halak naung marpesta tahun jubel di jowido di suara honido ngolu ni halak na porsea pohado ibana asa gabe ngolu na mangalehon nang haluaon tuak kana kumaliang ngolu na mamikirhon asa gabe pasu-pasu ngolu na sohola sumarihon hadirion ay idahita manak kaningan ay molarong halak memijam hepengna tu sada-sada keluarga dung dapot takun jobeli iko paulakon na dong museno ni molarong halak keluarga ni halak Yahudi majual tanona dengan jual gatung na kaning anggo tahun pa 50 koni iko mula dosa luhut nanoni ido sa tabereng 50 tahun itu adalah satu generasi molo tabereng di hata ni debata nak kaningan setiap 50 tahun terjadi pemulihan potensi ni hajol maun kita pesongonido Huriana nunga 56 tahun kita tahirim terjadi pemulihan potensi asagabe bergerak muse tunadumenggan tuak katik kinaneng ro di tengah-tengah ni pardalan ni Huriaon atau tuhatta masu-masu do madongani Huriana hagabi perau mangunon di nama ulang tahun di bagasan sadarion amin martang yang maita moliate maliamang perdingka basa nunga di juhu hami marhiti-hiti hatam asagabe parsidoh nang halak na porsea mames tahun sabat dohot tahun jobeling ay jauh-jauh doi asa marparadianan natinopaming asagabe jupang nang haluaon asa jupang nang pemulihan asa gabi disosoy ng ngulo namin asa hidup sederhana aliamang pardengga basa say paso-paso mahami tutu marhite-hitei asa marhite siani gabe lampar sidoko na kami sa luhut na gabe mamarati-atihon hinauli, hinadengkan niyak na tinopam. Ale Tuhan, di bagasa tikyope, tongo kami sadarion 56 tahun mahuriam HKBP Rawamangun. Kudang doa kanamasa, nabinolus ni huriaon, dukon mamuhay parmingguon, di bagas ni keluarga MH Hutagalung baru tabunan sahat tu abbason alai sada na hupar hatopotami ale Tuhan burju jala godang do dengan basa narjinalo ni huriaon marhite-hite pasu-pasuming hodo na mangalehon soso-soso na manugu-nugu saluhutna ruas na parjului doho parhalado na parjului lama muhai para jongjong ni huriaon asa bergandengan tangan laho masih urupan masih tupahan masih joluanan patupahon nak kaulau na dengkan jala pos dorohanami nang tuak katik kinaneng ro lampasu-pasuom mu huriaon asalam gadda nang akalas ni roha di tonga-tonga ni huriaon. Ibur magodang maaka poso-poso. Marhapis taram manang akadat danak na tongon dia kaparsikolaan. Say pasahato mo makaulaon na uli na dengan tuak karuas ni huriam. Asalam jupang nang aka ianakon buru anak si patujoloon nang siaka si bulang-bulang ape. Gabe ingana panukunan nang akapakusadean. Gabe marbagi nang akaragam ni pasu-pasu. Jakaruas ni huriam. Sailehom mahagabeon. Diganup rumah tangga.
nama kirim hagabion ale Tuhan. Saya lehon nang sirokap ni toddi. Dia kayanakon natuk nang umur na laumar hasohotan. Saya homa nama masu-masu tutu akau laun di hutan nang di baliape. Mar parbuena porngis ma luhut nak kanan yulai. Lam gada ka parbuena. Lam bidang akajapalan nalomak. Lam tio marbuhal-buhal aek si inumon yak karuas ni huriam. Do parhaladom ala ni yak karagam ni pasu-pasu na pinasahamu. Sai padao ma akan mangarsaki. Dohot aka duka cita. Alai loas ma marolopolop saluhutna aka ruas ni huriam mangula aka ulaon. Nang akana tumua piale Tuhan. Di dalam sudut mata niari ni ngulu nasida. Alai bae masongon mata niari bicar hapor syaon. Namano dangi nguluna. Jala boy nang tau tiruan nang akana tua-tua tuaka sudut na poso. Pos dorohanami ale Tuhan. Pasu-pasu mumahuriaon. Asa gabe pasu-pasu tuaka na humaliang. Asa taruli nang nahumaliang dilas ni roka. Pasu-pasu mahuriaon nang diragam niya katalenta. Naung cinalo nami marhite-hite asini roham. Asa marhite talentai bui bergandengan tangan lampatarma pakkobasion ni huriaon tuak katikkinan engrong. Lahoma buan hamajuan, lahoma buan hatangon ni hapor seaon, jala olupolop nang di tonga-tonga ni ngulu par huriaon nami. Ali di batama nami, diakana marsahit pe, pos dorohanami, asi maroham. Sai homa pamalu makadongan nami, ruas ni huriam doho parhalado natongon di bagasan parsahiton. Jama ma pamatangna asa gabe taruli nang dinasida di haki paso ni ali Tuhan. Bui hamirak memuji pasanga poko di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni bagas nami ganuk marsada-sada. Saya apuli akan amarsak. Saya tukuli akan nagale moloro akaragam nya kapangujunan dohot kamaolon di tonga-tonga ni ngulu nasida. Unang luas madele nang gosada ruas ni huriam molotorop pe gudang petantangani di bulus nasida. Alai marsi hoho manasida tuho. Ai hodo Tuhan nami mual ni akaragam ni pasu-pasu. Mual ni jalan keluar solusi dia karagam ni persoalan. Jala molo marsi gatuk tuho hami dia kaparngul miton ni nguluon. Par mudu-mudom mudu ngulu nami. Sahat tu ujungna marlas ni roh hami ale Tuhan. Ale di batama nami atong hupasaha tami ma saluhutna pardalan ni huriaon tuak katikkinan engro sakka mudohot lomo ni rohamma na tulus di tonga-tonga ni pardalan ni huriaon ala ni Yesus Kristus Tuhan nami jalo mahami amen. Marede mahita hut tapasaha mapiliata.
Sang Yang Mahita pasahatun pilihatta tuado panni debata. Ali debata manamina di Banu Gijang hodo haroroan ni salau sirelehon nadenggan dohok nasa ulibasa na maliutus. Hupasatai masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparsyak kami pilihanon. Pati bulan harajam mitong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti hiti tordim. Asalam tadhami kudang ni sirolehon mitu hami. Asalam girgir hami modok mau leate tuhom. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banu Gijang, saya pinurbadia magwarmo. Saya Roma harajam. Saya sangat malu menirham di batongon songon na di Banu Gijang. Lehom matuhami sero nanguluan siapa hari. Sesa madosa nami. Songo panesa nami dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tu giyoto pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Jalo hamu pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodakon Tuhan debata mau buhina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan debata mau buhina tuho jala di parsaur homada mena tutodim. Salam, selamat hari Minggu, Jemaat HKBP Rawamangun yang baik hati. Kami atas nama Situa Wik Duren Sawik. Kami Wik Baras Sepeda mengucapkan selamat ulang tahun untuk HKBP Rawamangun yang ke-56. mengucapkan selamat ulang tahun HKBP Rawamangun yang ke-56 tahun. Selamat ulang tahun Gereja HKBP Rawamangun yang ke-56. Selamat ulang tahun buat gereja kita HKBP Rawamangun yang ke-56. Kiranya gereja kita HKBP Rawamangun semakin bersinar dan membawa damai sejahtera bagi jemaatnya melalui hamba Tuhan dan parhaladonya. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Semakin menjadi berkat. Semoga makin jaya dan banyak orang yang diselamatkan. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Amin.